Le Petit Prince, chapitre 17. Quand on veut faire de l'esprit, il arrive que l'on mente un peu. Je n'ai pas cette très honnête en vous parlant de son humeur de réverbère. Je risque de donner une fausse idée de notre planète à ceux qui ne la connaissent pas. Nous sommes occupant très peu de place sur la Terre. Sur le 2 milliards d'habitants qui peuplent la Terre, c'est un de vous être un peu serré comme pour un meeting. Ils l'auraient rien sur une place publique de 20 000 de long sur 20 000 de large. On pourrait entasser l'humanité sur le moindre petit îlot du Pacifique. Les grandes personnes, bien sûr, ne vous croiront pas. Elles s'imaginent tenir beaucoup de place. Elles se voient importants comme des baobabs. Vous leur conseillerez donc de faire les calculs. Elles adoreront les chiffres. Ça leur plaira. Mais ne perdez pas votre temps à ces pensions. C'est inutile. Vous avez confiance en moi. Le Petit Prince, une fois sur Terre, fut donc bien surpris de ne voir personne. Il avait déjà peur de s'être trompé de planète quand un anneau de couleur de lune remoua dans le sable. Bonne nuit, fit le Petit Prince à tout hasard. Bonne nuit, fit le serpent. Sur quelle planète suis-je tombé? Demanda le Petit Prince. Sur la Terre, en Afrique, répondit le serpent. Oh, il n'y a donc personne sur la Terre? Ici, c'est le désert. Il n'y a pas personne dans les déserts. La Terre est grande, dit le serpent. Le Petit Prince, assis sur une pierre, éleva le jour vers le ciel. Je me demandais, dit-il, si les étoiles sont éclairées afin que chacun puisse un jour retrouver la sienne. Regardez ma planète. Elle est juste au-dessous de nous. Mais comme elle est loin. Elle est belle, dit le serpent. Que viens-tu faire ici? J'ai des difficultés avec une fleur, dit le Petit Prince. Oh, fit le serpent, et il se tourne. Où sont les hommes? Reprit enfin le Petit Prince. On est un peu seul dans le désert. On est seul aussi chez Somme, dit le serpent. Le Petit Prince le regarda longtemps. Tu es une drôle de bête, lui dit-il enfin, mince comme un doigt. Mais je suis plus puissant que le doigt d'un roi, dit le serpent. Le Petit Prince un sourire. Tu n'es pas bien puissant, tu n'as même pas de pattes, tu n'es plus même pas voyageur. Je puis t'emporter plus loin qu'un navire, dit le serpent. Il s'enroula autour de la cheville du Petit Prince comme un bracelet d'or. Celui que j'ai touché, je le rends à la terre dont il est sorti, dit-il encore. Mais tu es pur et tu viens d'une étoile. Le Petit Prince ne répondit rien. Tu me fais pitié, toi, si faible sur cette terre de granit. Je puis t'aider un jour si tu regretterais trop la planète. Je puis... Oh, j'ai très bien compris, fit le Petit Prince. Mais pourquoi parler tout toujours par énigme? Je les reçus toutes, dit le serpent. Et il se tourne.